Jáne qıy tógejaq pa? Házir qıy tókkendi kórsetemen. Ey, jiber! Jiber deymen! Aw, jiber deymen saǵan! Mınaw ne qıladı? Jiber deymen! Jibermeymen! Jiber deymen! Jibermeymen! Házir ya eshegińdi óltiremen, ya arbańdı sındıraman. Awılda ne kóp, eshek kóp, arba kóp. Meni óltirmeseń, paydası joq. Qısh deymen! Ay, seni óltirip soltayıp ketkendey jaǵdayım joq. Ázerbaydan qalsań, óle qal! Jiber! Jiber deymen! Ey, kele bolmaǵanlar. Mine, tekedey tiresip ne qılıp atırsızlar? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. He, ne gáp? Ay, mınaw ǵo. Mınaw demese, ákemniń azan aytıp qoyǵan atı bar. Gápti bólme. Tórejan aǵa, jılda jerinde kempir otırıs qılıp qıy tógedi. He. Haw, nátiyjede bunıń jeri meniń jerimnen 1,5 qarıs biyik shıǵıp ketti. Haw, bul jerin suwǵarsa, izeyi biziń atızda. Haw, endi qashanǵı shıdayman aqırı? Ha? Qurban inim, jerge qıy tókkeniń durıs shıǵar. Awa. Lekin arbańa háń-keshek qospasań ǵo. Ha? Bar, júgir. Arbań sınbastan. Hey! Usı sen jerińe ne egeseń? Bıyıl ma? Yaq, ulıwma, jılda. Qádimgidey, geshir, piyaz, qıyar, pomidor, baqlajan, burısh degendey. Al, zúrááti qalay? Qudayǵa shúkir, baqlajanlar morjaday, pomidorlar taqıyaday. A, onıń jerinde she? Ey, onıń jerinde ǵawıshtan basqa hesh nárse óspeydi. Áne, kórdiń be? Bunıń hámmesi Qurban tókken qıydıń arqasınan bolıp turıptı. Ol jerin suwǵarǵan waqıtta qıydıń shiresiniń bári seniń atızıń oy bolǵan soń, súzilip seniń atızıńa aǵıp keledi. A, onıń atızında qurı qawıǵı qaladı. Tóge bersin. Qayta sen hám oǵan járdem ber. Yapırmay-á? He. Ey, samsamlar. Kele alsańız bolar edi. Yaqshı onda, aǵa. Yaqshı. Ey, qapılǵır-ey. Ózim alaman. Qáne tómen. Hey! Barsana! Yaqshı. Kelin, tabaǵıńdı ala ǵo. Ay, bárekella. Raxmet. Raxmet. Baxıtlı bol, baxıtlı bol. Al endi, Erbay inim, sen hám eldiń biri boldıń. Eldiń biri bolǵannan keyin usı eldiń birligine turasań. Awa da, inim. Awa. Elge kelgennen keyin, qońsı bolǵannan keyin, inim. Bu jerdiń atı qala bolǵan menen, ǵoshshım, dástúri awıldaǵıday. Jeri keń, malǵa padası bar. Bes-altı kóshe birigip, bir meshit qáwim bolıp otırıppız. Sonıń ushın usı meshit qáwimniń ólisine órre turıp, tirisine tikke turıp xızmet qılasań, ǵoshshım. Quda qálese. Xızmetten qashpasa-aw. Biraq, Tórejan aǵa, bunıń jańaǵı qolınıń suǵı bar jeri shataǵıraq ta. Yapırmay-á. Eger qattıraq esleseń, kishkene tilińdi de urlap aladı. Haw, ondayǵa usamaydı ǵo. Ádebinde men hám solay dep oylap edim. Adamnıń túrine qarap bilip bolmaydı eken. Ay, usı sizler ekewińiz dayılı jiyen emessizler me? Ay, yaǵaw. Joramız ǵo. Qayaqtıń jorası? Kórmegenim seni. Ey, Erbay ǵoshshım. Lábbay, aǵa. Urınıń úsh túri boladı. Qaltaǵa túsetuǵın, Awa. úyge túsetuǵın, qoraǵa túsetuǵın. A, sen qaysısınan bolasań? Bu jerde taza perimiz. Házirshe tawıq ketekten-aq baslaymız. Awılǵa urı aralasqanı shataq boldı da, bala. Hey, sen ana Perdebaydıń gápin aytıp otırsań ba? Lampamay ǵoy ol. Áy, yaǵ-aw, sen lampamay deyseń, ol durısın aytadı. Ey, men gúmanlanayın dedim. He? Kózin kórdiń be, bir jerde turmaydı. Onda qapıldı deseyshi. Biziń úyde hámme nárse ashıǵı ashıq, tesigi tesik tura beretin edi. Endigiden bılay saq bolasań. Áyel bala-shaǵańa da aytıp qoy, kir-pirdi kóshe betke jaymasın. Bunday adamnıń tek ózi emes, bala-shaǵası da qan qaqsatadı. Oybo, jáhán qapıldı tap biziń kóshege kóship kelgenin aytsań ǵoy onıń. Sonı aytaman da. Al, yaqshı, aman jatıp tur. Zoyaq, Zoyaq. Shú, janıwar. Tur, tur. Bazarbay! A, Bazarbay! Ne o? Biziń ana qara qoy seniń qorańda emes pe? Ne qara qoy? Ne qara qoy bolatuǵın edi? Qádimgi tuwmay semirip ketken qara qoy ne? Qoranı kóreyin, qáne? Bar ma eken? Biziń qorada basqa qoy joq. Ayttım ǵoy, Perdebay durısın aytadı dep. Baǵana gúrtiktiń ústinde kelgen quyrıq maydan-aq gúman etip edim. Awa, lawlabı kesaday bar edi aqırı. Tochno biziń qoydıń quyrıq mayı. Sen barıp, soyǵan qoyınıń terisin kórip qaytsayshı. Áy, aǵası, ne qılıp júrseń yarım aqshamda tońqıldap? Ne? Ey, Qudaydıń márti saǵan! Ne keshe bolǵanda mallardı túwellemeyseń? Túwel hámmesi. O nesi-ay, kúnde maldı sen túwellep júrmediń? Alarsań túweldi. Toqalaq múyiz qara qoy qayaqta? Toqalaq múyiz? He, qudayım-aw, bar ǵo. Qayaqta? Tilewbiykeniń qorasında. Baǵana padadan ayırǵanda sonıń qoyları menen kúsh bermey ketip qaldı. Ózim barıp qamap keldim. Ey, sen de bir, Samarqandtı jaw qaldırıp. Sonda da, ey, qatın, endigiden bılay azanlı-kesh malıńdı, qoyıńdı túwellep júr. Amanlıq pa? Elde mal urısı bar qusaydı. Sen ana tawıq keteginiń awzın bir kórip qayt, keyninen uyqılarsań. Astawpıralla, bala. Durıs ayttıń. Jańa ózi ayttı ǵo, tawıq ketekten baslayman dep. Usındayǵa men qayılman. Shońqayma tiyse de biziń tawıqtan baslaydı. Usı ǵarrı aqırzaman túsiredi de júredi. Tawıqta bası qalǵır. Bekitiwli, túwel hámmesi. Sende ne bar, qatın bar da. Tısır etken seske juwırıp shıǵadı. Biziń qatın da usı waqta kórpesi menen kóterip áketseń de bilmeydi. Barǵan jerinde oyanadı. Ey, barsań-á. Assalawma áleykum. Hár bir ushırasıw usı sózden baslanıwı kerek. Usı diydarlasıw sálemi menen. Aqırı bul sóz júreklerimizdiń sálemi, tapsırılǵan amanatı. Sebebi sálem doslıqqa, tatıwlıqqa, jaqsılıqqa baslaydı. Demek, biz de sizlerdiń hár birińizge assalawma áleykum deymiz. Bizlerdi tıńlawǵa beyimlesip atırǵan sizlerdey ıqlasbentlerimizdiń ómir jolları hámiyshe baxıtlı máwritlerge tolı bolsın. Saǵan kesheden beri ayta almay otırmız. Sizlerge nesip etsin dep. Ne, amanlıq pa? Keshe keshten beri tawıs joq. Estagfirullah. Sonsha waqıttan beri usınday diywaldan shıqpaǵan tawıs qayaqqa ketedi? Bilmedim. Sharbaqtıń esikleri jabıq, ketektiń awzı ashıq qalǵan. Bul jerde taza perimiz. Házirshe tawıq ketekten baslaymız da. Qalbay keldi me? Keldi, shay iship otır. Shaydı kelip ishedi. Mına jaqında kóship kelgen jigitti tez shaqırıp kelsin. Erbaydı. Yaqshı. Tawıq penen tawıstıń parqın kórsetip qoyayın saǵan. Assalawma áleykum, Tórejan aǵa. He, keldiń be? Keshe seni shuqlastırıp soray bermeppen. Nege kóship keldiń? Jańadan ashılǵan gerbish zavodqa masterlikke shaqırıp edi. Aylıǵı da jaqsı eken. 3-4 jıldan beri jumıssız edim. Sonnan keyin kelgendi maqul kórdim. Durısın ayta ber. Ya bir jaqpas qılıq qılıp, awılıńnan kóshirip jiberdi me? Yaq-aw, aǵa. Onda men saǵan bir mısal aytayın. Shomanayda Yaqıp qarıy degen bir aqsaqal bar eken. Bir kúni urılar onıń sawın sıyırın urlap ketipti. Erteńine qońsı-qobalar kelip, Yaqıp aǵa, hesh gáp, urlanǵan mal bolsın, basıńızdan sadaqa, degen eken. Sonda Yaqıp qarıy, ey, maǵan-ám hesh gáp, ana urlaǵanlardıń sorı qurıdı ǵo, depti. Bunı esitken urılar qarıydıń káramatınan qorqıp, túni menen sıyırın ákelip, qazıǵına baylap ketipti. Men ǵoy Yaqıp qarıyday káramatlı adam emespen. Biraq alǵan zatıńdı ornına ákelip qoymasań, saǵan káramattıń basqa túrin kórsetiwim múmkin. Túsinbedim. Túsinbeseń, túsin. Meni basqa jol menen túsindiriwge májbúrleme. Tórejan aǵa, men kimniń nesin alıppan? Ey. Tórejan aǵa, anıqlap aytıńsa. Keshe barmay qaldı ma? Yaqshı, yaqshı, boladı, aqsaqal. Búgin jibertemen. Boladı, boladı. Ońǵar! Háy, Ońǵar! Haw, Barlıqbay aǵa, assalawma áleykum. Áy, ne bolıp qaldı? Qumbız nege islemey turıptı? Ilay qaraytuǵın maslama islemey atır, aǵa. Nege? Master qayda? Qáydem, kelmedi. Ne? Haw, saat neshe boldı saat? 11 boldı ǵo. Bilmedim, keshigip atır ǵo. Qońıraw ettiń be? Yaq, telefonı joq, aǵa. Ey, senem, kelip-kelip tapqan adamıńa qara. Haw, men saǵan ayttım ǵo, qolında sotvoyı, astında mashinı bar adamdı tap dep. Haw, onday adam masterlikke kele me? Kelse direktorlıkke... Ne? Keshirersiz, aǵa. He, anda ózi kiyatır ǵo. Erbay, berman kel. Assalawma áleykum. Qalaysań? Ew, jora, qayaqta júrseń? Televizordan izley salayıq desek, ya súwretiń joq. Keshirersiz, irkilip qaldım. Tórejan aǵanıń tawısı joytılıp. Tawıs? Soǵan tergewshige dopros berdim. Bar, ana maslamanı ońla. Aytqanday, tústen keyin Úrgenishke barıp qaytasań. Tústen keyin? Bara almayın shıǵarman. Taǵı ne? Shaqırıp qoyıp edi. Kim? Jańaǵı tawıs máselesi. Ey! Al, raxmet, sheshe, yaqshı onda. Kelin-aw. He? Haw, birin aytıp, birine ketemen-aw. Mına tazadan kóship kelgen Erbay bar ma? He, qaysı ana, ana kún kóship kelgen be? Awa, sol sobırayıp alıp qıp-qızıl urı eken ǵo. Qoy, á? Awa deymen. Háy, ne urlaǵan deseshi, kelip-kelip, kóshemizdiń aqsaqalınıń náshege baǵıp otırǵan tawısın urlaptı ǵoy. Óypey, mańlayım-ay. Endi qayaqqa keteyin? Túyeni jel ushırsa, eshkini aspanda kór dep. Haw, júre ketip banker qaynaǵańıń úyine túsip júrgen bolsa, bizlerdiń zatlarımızdı, kózlerimizdi baqıraytıp turıp-aq alıp ketedi ǵoy. Sonı aytaman da. Tap awıldaǵıday bolıp jasap atır edik, esigimizdi qulpırmay. Tawıstı urlap júrgen bolsa, háy, o shirkinniń-ám kókireginde náshesi bar ma eken? Haw, tawıs degen bir sup-sulıw qus ǵo. Qudaydıń óliminde, urı da náshe ne qılsın. Jeydi de bir-eki kún, mut tamaq. Háy, bu waqqa deyin qazanda búlkildep qaynap atırǵan shıǵar, ya? Háy, ıras-á, ya, sheshe? Haw, qoy, sheshe, men mına tabaqqa kelgen ekenmen-aw. Háy, yaqshı, yaqshı, men kettim. Kelip tur onda, yaqshı, yaqshı. Kelin! Háy, kelin! Kelin! Dawısın qaytarshı! Esitip atırmız ǵo! Kelin! Óypey, jańaǵılardıń aytqanı ıras eken-aw, iyisi murnımdı jarıp baratır ǵo. Aw, sheshe, siz be edińiz? Haw, sálem ber. Kelin, aman otırsız ba? Aw, qazannıń astın qaytarıp qoysań, sorpası qurıp qalar. Qaynap ketip pe? Gúrtigin salayın dep qattıraq qoyıp edim. Ne pisirip atırsań? Qonaǵıń bar ma edi? Yaǵ-aw, bir qorazımız bar edi, túyetawıqtıń. Mákiyen satıp qoya qoyıp edik. Hesh úyde turmaytuǵın boldı. Ushıp kete beredi, ushıp kete beredi. So asıp-aq jeyik dep azanda Erbayǵa soydırıp qaldım. He, haw, kelin-aw, otqa barǵan qatınnıń 30 awız sózi bar degen. Men ana Rápiydańdı sorap kelip edim. Aw, ózimizdiń Rápiyda jırtılıp qaptı. He, Rápiyda ma? Má, ala qoyıń. He, raxmet, kelin. Haw, sheshe, ishkerilep awqat jep ketiń. Qoy, kete bereyin de, qamırım ashıp keter. Eń bolmasa awız tiyip ket, pisi astıń kúyigi jaman. Meyli, awız tiysem tiyeyin. Áy, map mazalı boladı eken-aw. Usını alıp kete beriń de, sheshe, balalarıń menen jerseń. Haw, qoy uyattı. Óytip ne qılayın dep ediń? Awqattıń nesi uyat? Házir nanǵa orap beremen. Qoy, yaq, mına Rápiydaǵa salıp ketemen ǵo. Mine, mınanday qılıp salıp ketemen ǵo. Al, yaqshı kelin. Raxmet, bereket tap. Yaqshı. Kelip turıń. Qayaqtıń túyetawıǵı? Tawıs ǵo mınaw. Dáminen bildim. Abısın! Hay, abısın! Huw! Abısın! Al, kele ber, mındaman. Haw, aman otırsız ba, abısın? Shúkir, aynanayın, saw júrseń be? Júregiń sháwkildep kiyatırsań ǵo. Bılay shıq. Sen meniń qayaqtan kiyatırǵanımdı sorasayshı. Haw, otır, sorayın. Al, ayt óz, qayaqtan kiyatırsań? Ana tazadan kóship kelgen kelinniń úyinen kiyatırman. Al, balajan, sol gáp ıras eken. Ne ıras eken? Newe bolatuǵın edi? Bankir qaynaǵanıń tawısın urlaǵanı ıras eken. Óytpe, mańlay. Úyine barsam, qazandı toltırıp pisirip atır. Iyisi tanawıńdı jaradı-aw. Awız tiydiń be? Awız tiyiw degen ne, bir múshesin alıp keldim. Haw, berip jiberdi me? Bermey ne qıladı, kórip qoyǵan soń. Mine. Óytpey, mańlayım. Kórip qoyǵan bolsań, onda sen de urlıqqa sherik bolǵanıń ǵo. Joq, qoyshı, qatın, gáp tarqap keter. Al, men seniń menen bólisip jeymen dep ákelip júrmen-aw. Yaqshı, yaqshı. Qáne, ból, jep alayıq. Bir-birimizdi kórip turmasaq ta, kewlimizdiń Bále shıǵarsań sen, qatın. Bir-birimizge jaqınlatpaqta. Demek, sizlerdey doslar menen Qaraqalpaqstan radio kanalınıń tolqınları arqalı birge ekenligimizden sheksiz quwanıshtamız. Bársheńizge mazmunlı kún tileymiz. Biz benen birge bolıń, bul Qaraqalpaqstan radio kanalı. Keshirshi. Endi Esittiriwimizdi «Bilesiz be» rubrikası menen dawam ettiremiz. Rubrikamızdıń búgingi sanında Qalay eken? sırlı hádiyselerinen bilip alasız. Mınanıń dámi tap túyetawıqtıń dámindey eken-á, ya? Qoyshı, qatın. Bárha adamnıń miynetin jerge urasań. Haw, túyetawıqtan mazalı eken. Jabayı qustıń atı jabayı qus ta. Olar da qorqadı eken. Sebebi olar ózinen záhár shıǵaratuǵın bolǵan. Oǵan qastıyanshılıq etiw bılay tursın, hátte jaqın júrip ótiwdiń ózi de qáwipli. Bunday zıyanlı tásirler quslarda da boladı dep boljaydı alımlar. Máselen, qara qustıń, qara ǵarǵanıń, hákkeniń góshin jewge bolmaydı. Sonday-aq, totı qus, tawıs góshlerin awqatlıq zat retinde qollanıw usınıs etilmeydi. Demek, áziz doslar, biz Tawıstıń góshin jewge bolmaydı dedi me? Ne dedi me? Qayttan ǵoy. Esimizde tutayıq. Haw, bul radio ǵo. Tawıs ózinen záhár shıǵaradı dedi ǵo. Way-way, qurıp qalǵan mańlayım. Áy, sen qatınǵa birew gósh ákel dedi me? Yaq. Sen meni óltiriw ushın jorta ákelgenseń mına góshti. Óziń jediń be, qatın? Jedim ǵo. Mine, súyegi qaldı. Ah, way-way. Ay, biziń úydegi buzılǵan awqat jegen waqtında araq ishetuǵın edi. Araq iship kóreyik pe? Paydası bolar ma eken? Toqtap tur, men házir. Pisken eken-á. Balalarǵa da bir-ekewin alayınshı. Házir ózi de muzday bolıp turǵan eken. Ey, qapılǵır-ay. Ay, tolıp ketken joq pa? Ishe ber, az bolsa záhárge kúsh jetpey qaladı. Al. Em boǵay. Al, yaqshı. Biziń atızǵa qaray ósip ketti ǵo. Júr, kórsetemen óskendi. Seni, bunıń atızındaǵı erigine deyin maǵan dushpan. Sen waqıtta bir tabaq erik beriwdi bilmeydi. Biziń atızǵa qaray ósirip qoyıptı. Seniń ǵana haqqıńnan shıǵayın. Tamırıńa qurt túskir. Balańa kimniń qızın qolaylap júrseń? Niyetbay mayshınıń. Mayshınıń hayalı sın-sımbatı kelisken, gáp-sózi dúziw nashar ǵo. Qız degen haslında anasına tartpay ma? Ákesi de dúńgirin dańǵırlatıp, maypılan talap etkeni bolmasa, hesh kimge azarı joq jaqsı adam ǵoy. Haw. Shıǵa ma? Bul ne máslik? Barıp kórip qaytayıq, ǵarrı. Naǵıyma! Ha, Naǵıyma! Atańızdı ákel! Má. Mınaw ne? Óziń soradıń ǵo. Ow, men saǵan atańızdı ákel dedim ǵo. A, solay ma? Toqta, toqta, toqta. Ey, sasıp tursań ǵo, ishkenbiseń? Ey, sen kúnde isheseń ǵo. Men bir ishkende ne boptı, á? Ne? Ha, seni, seni me, seni ishkendi kórseteyin saǵan. Berman kel, toqta tur deymen, toqta deymen. Toqta deymen saǵan, toqta tur deymen, toqta deymen. Toqta deymen saǵan. Toqta! Ana neti, toqta deymen. Tiri ekenmen ǵo. Baǵanaǵınıń sharapatı ǵo. Biziń kisiler hám biykarǵa ishpeydi eken-aw. Astawpıralla, astawpıralla. Bu ne? Amanlıq pa? Way-way, sorlap qaptı ǵo. Aǵası, ay, aǵası, aǵası, aw, boldı ǵo tez. Há? Ana Erbaydıń úyiniń ishi menen qırılıp qaptı. Yaǵ-ey, kim ayttı? Kim ayttı dep, Hámme barıp dawıs shıǵarıp atır. Aw, bola ǵoysayshı, bol, bos júrse, tez-tez otıra bermey. Aw, bola ǵoy. Allah, bala. Házir tiri júrmen dewge bolmaydı-aw. Ne bále bolıp qaldı eken, ya? Quday saqlaǵaysań, bala. Salamat! A, Salamat! Aw, aǵa. Sen Bazarbayǵa, Perdebayǵa, Jumabayǵa, Qalbayǵa, anaw Erjan atańa aytıp kel. Erbaydıń úyiniń ishi menen qırılıp qalıptı de. Yaqshı, aǵa. Ey! Perdebay aǵańa ayt, ar jaqtaǵı úylerge ózi aytsın. Yaqshı. Oy, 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 oy. Xojalıǵı birlespesiniń diyqanları bıyılǵı paxta zúrááti ushın egilgen 845 gektardaǵı ǵawashaǵa sońǵı Amanlıq pa? Ne ózi? Áy, sen ólmediń be? Áy, qatını da tiri ǵo. Qaysıńızdıń tawıp júrgen ǵalawatıń ózi? Hey, mınaw ǵo. Qaydan bileyin? Hámme dawıs shıǵarıp barıp atır dedi ǵo. Áy, bále saǵan. Shataq boldı-aw. Ey, aytarı joq. Usınday lazımnıń ótirik shıqqanı jaman da. Ey. Sen balanı jibereseń? Qaydan bileyin, qatın ǵo aytqan. Ey, toqtatıńlar, dawıs shıǵarmay-aq qoysın. Tirilip ketti de. Ey. Ayttım sizlerge, dawısın ásterek qoyıń dep. Ey. Abbas, esikti ilip kel. Balam, mınanday teris putaqtı ayırılıp turǵan jerinen qırqıp tasla. Aǵa, miywe degendi báhárde putamaydın ba edi? Oy, teris putaqtı kórgen waqıtta alıp taslamasań, kózińdi shıǵaradı. Ey, qoysań gápińdi. Sen hám qoy gápińdi. Házir. Kóremiz. Házir kóremiz. Ey, qoysań qoy. Gáp bolatuǵın. Qoy. Sen hám oylaǵan ekenseń. Seniki durıs bola bere me? Men hesh kimge artıq jer ólshep ber dep para bergenim joq. Eger jas úlken saǵan aǵayinshiligine tartıp alıp berse, onı da kóremiz. Kóremiz. Júr, jigitler. Júr, ne eken? Assalawma áleykum. Assalawma áleykum. Wa áleykum. Assalawma áleykum. Ha, ne gáp? Tórejan aǵa, usınıki hám gáp pe endi? 40 jıldan keyin qatın dawım bar dep. Ho, qatın dawıń bolsa bereseń, ǵoshshım, haqqıń joq. Meniń kóship kelgenime 40 jıl boldı. Bir adım jer bunıń astına qaray ótip ketipti. Háne, jer jılısqan ba? Bunıń qorası jılısqan. Ey. Oy, inim-ey, jer hám jılına óz kósherinde bir márte aylanadı. Sol bir mártebe aylanǵan waqtında jılısadı deydi. Há, bunıń hám jeri seniń jerińe qarap azǵantay jılısqandı da. Ne? Sonda ne? Jerdiń kósheri meniń jerime qarap jılısa ma? E, qansha ketipti? 80 santimetr. Bazarbay inim, jasıń neshede? 58-de. Seniń she? 58 yarım. Haw, mınayaǵı jaqınlap qalıptı ǵo. Quday taala da ocheredke qaraytın bolsa, aldı menen adamǵa ózi eni 1 metr, uzınlıǵı 2 metr ǵana jer kerek. Endigi jaǵında ózlerińizge iyman tileń, insap bersin. Ekinshi mártebe bul másele boyınsha meniń aldıma kele bermeńder. Bıyıl báhárde emes pe edi ekewińizdi jarastırıp jibergenim? Jaman qatınnıń ıshqırınday bosasıp kete beredi ekensizler. Aw, kim tasladı? Aw, hesh kim joq ǵo. Oy, Bazarbay! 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 Áy, ólim! Mańlay qara. Bále bar ma edi? Qısa bermese. Áy, kim bolıw kerek edi? Men, ana kim ne, urlaǵan adam, Erbay. How, tawıstı eshkim urlaǵan joq. Ózi arasında jabayı qus degen ketip turadı. Ey, tawsam sizdiki bolǵannan keyin aylanıp keledi de. Bizdiki bolǵanda ya iyt jep keter edi, yamasa birew uslap alıp qamap qoyar edi. Ketse bulam kelip tur ǵo mine, quyrıq bárinen ayırılıp. Júr, Qurban, kettik. Ey, júre bersesh. Haw, sen yarım jas úlken ediń ǵo. Aǵa, tawıs ta óz ayaǵı menen qaytıp keldi. Erbaydan sál uyatlaw bolǵan joq pa? Hey, balam-ey, bayaǵıda Ómirbek laqqı balasın sútke jiberip atırıp, jolda tógip qoyma dep, shekesine bir shappat bergen eken. Tártip-intizamnıń artıqmashlıǵı bolmaydı. Kimniń kim ekenin bilip júrgen shep emes. Túyeni buǵalay túsir. Qapılıp qaldı ǵoy. Kim túyesi eken? Bunı qalay shıǵaraman? Chu! Chu! Dástan, o túye! Aǵa, qalay túsip ketken? Qaydan bileyin, tartıń! Qáne? Dástan, ne urıp tursań? Islep almayman, qorqaman. Mańlayım. Bu ne? Túye me? Ey, kórip tursań ǵo. Ha, bul qayaqtan kelip qalǵan? Aspannan! Shıq, áke! Qoyajaqsań ba? Bosa tezirek! Toqta, tayaq tartıw kerek. Onda túsip ketedi ǵo. Oybu, awır eken. Ey, qoya ǵoy, paydası joq. O, awzına qara. O, soyajaq. Ákele ǵoy tezirek. Mına pıshaq bola ma? Soymay tur, iyesine ne deymiz? Qashıń arman, barıń, bar. Sizler qashıń bılay, qaramań. Kóreyik te. Házir soyadı. Bismilla. Uy. Uy, kettik-á. Júriń úyge. Qara, ketti me? Boldı. Endi bunıń iyesin qayaqtan tabasań? Qaydem? Tórejan aǵaǵa barıp kóremen. Tezirek iyesi tabıla ǵoy qayda. Al, men barıp qaytayın, jumısqa ketip qalar. Yaqshı. Ow. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Amanlıq pa? Aman jatıp turdıń ba? Shúkir, aǵa, shúkir. Ha, jol bolsın. Azanda qattı ókirgen dawıstan oyanıp qarasam, úydiń aldındaǵı geshir uraǵa bir túye túsip, shıǵa almay atırǵan eken. Shıǵarayıq desek, kúshimiz jetpedi. Aqırı hadallap aldıq. Endi iyesin izlep kiyatırman. Kim túyesi boldı eken, aǵa? Bul dógerekte túyesi bar adam bar ma? Há, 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 há. Aytqanday, ana úshinshi kóshede Baltamurat degen jigit bar. Sol jigit túyesiz bolmaytuǵın edi. Bir bolsa, sonıki bolıwı múmkin. Barıp sorap kór. Yaqshı. Háy, Erbay, Erbay. Óziń bir ǵawǵaǵa jaqın júretuǵın jigit ekenseń dá. Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Kel. Tórle, ǵoshshım. Izzet-abıray abıraydan ayırma. Qalay, ǵoshshım? Úy-ishler aman ba? Shúkir. Baltamurat aǵa, meniń kelgendegi maqsetim... Xabarım bar, Tórejan aǵa ayttı. Qazaqlarda bir naqıl bar. Bala qoldan keledi, maldı Quday beredi degen. Solay eken, Quday berip qoyǵan malǵa udayı kóz-qulaq bolmasań bolmaydı. Men azanda ornımnan tura sala, túyem menen atımnan xabar alaman. Áne, sonnan keyin barıp bala-shaǵamdı túwelleymen. Sebebi, bala-shaǵa esi-aqılı pútin adamzat. Olar mennen ruxsatsız hesh jaqqa ketpeydi. Al mınalar haywan ǵo. Haywanǵa bek bolmasań bolmaydı. Túyem qorada, ǵoshshım. Onda kimdiki boldı eken? Onı izleyseń. Eger kisi haqısınan qorqpasań, teriden shıǵarıp deńgene eteseń. Yaǵaw. Yaǵaw bolsa sen bılay et. Bir qudadan tilegen jigit ekenseń. Men saǵan járdem qılayın. Jańa Tórejan aǵa da aytıp edi. Biziń attı min. Sóyt te qubla-shıǵısqa qaray tart. Bestóbeden ótkennen keyin Qızıldıń ishine qaray 30 shaqırımday júrseń, Qıygeldi degen qazaqtıń otawı menen otarı kórinedi. Áne, soǵan barasań. Qıygeldiniń bir-eki buwaz túyesi botalamaǵan bolsa, 57 túyesi bar. Sanın ózi bilmese de men bilemen. Áne, bir bolsa sonıń túyesi boladı. Qıygeldi biraq márt qazaq. Hadal gápińdi aytıp barǵanıń ushın bir túye, yarım túyeden keship jiberiwi hám múmkin. Al, jolıń bolsın. Ay, inim, atıń kim edi? Erbay. Eger Qıygeldi túyesinen keship jiberse, jarlasamız. Oy, mınaw qay bala boldı ózi? Atta otırısı biziń baldarǵa uqsamaydı. Assalawma áleykum, aǵa. Wa áleykum assalam. Mal-jandarıń aman ba? Aman, aman. Men qaladan kiyatırıp em, aǵa. Jaraydı. Biziń uraǵa bir túye oyılıp, sonıń iyesin izlep kiyatırman. Túye deyseń be? Awa. Jaraydı. 8, 9, 10, 11. Ey, Qurban, 1000 ólsheseń de jerińniń zıyatı zıyat ǵo. Bilemen. Sonıń ushın anıq belgi qoyıp, qoramdı buzajaqpan. He? Anaw kúngi Tórejan aǵa aytqanlı berli insapqa kelip, Qudaydan iyman tilep júrmen. Usı 80 santimetr zıyat jerdi ekewimiz bólissek. Sonda adamǵa 40 santimetrden iyman qosıla ma? Oyaǵın ǵoy, bilmeymen. Menińshe, dál ortadan salma qazayıq. Sóytip eki boyına aq terek eksek qalay boladı? Sen arǵı jaǵasına, men bergi jaǵasına. Durıs bolar edi. Biraq men aq terekti ne qılaman? Jaqın arada jay salayın dep atırǵan joqpan. Jay salmasań, satasań ǵo. Ey, qoyshı. Onıń ornına men ras qatarı aq tal egemen. Sóytip sayasına sıpa suw quyıp otıraman. Ne? Men saǵan aq tal ektirmeymen. Nege? Aq tal degen 2 jılda demde nám-naǵan boladı. Meniń aq teregim sayada qaladı ǵo. Áy, hesh nárse qılmaydı. Buwlıǵıp, buwlıǵıp óse beredi. Óspeydi. Áy, ósedi. Dım óspese suwırıp taslaysań da. Óytip ne? Al onda buzbaǵanım. Turǵan zat tura bersin. Haw, haw, onda iyman ne boladı? Iymanıń tap meniń qorama qarap turǵan joq shıǵar. Úydegiler hám meni izlep atırǵan shıǵar. Kempir! O, kempir! Ne deyseń? Men anaw Baymurat jaylaw jaqqa barıp, túyelerdi túgeldep qaytam. Oy, aljıǵan shal, ótken shembide emes pe edi bir apta barıp bawırlap jatıp qaytqanıń? Onda túyelerdi kórmegem. Mına jigit bir túyeń ólip qaldı dep kelip otır ǵoy. Óy, túye emes ǵoy seniń dertiń. Ol urǵashı da sennen toymaydı eken. Qolın bılǵap shaqıradı turadı, shaqıradı turadı. Ey, ottamash! Quday da biledi, adam da biledi. Xabar alǵanım jón ǵoy. Ayda kettik. El-jurttan uyalmasa bul aljıǵan. Urǵashı degenlerdiń qızǵanshaǵın qáytersin. Tizesi qulaǵınan asıp otırsa da qızǵanǵanın qoymaydı. Kimdi qızǵanadı? Meni da, meni. Kimnen? Oy, nemene, túyeden túsip qalǵanbısıń? Toqaldan da, toqaldan. Oy, aydasańshı atıńdı. Taqımıń bos pa deymen sen balańıń. Chu, chu, chu deymen. Baratuǵın jerimiz uzaq pa? Oy, ana tóbeniń arjaǵı ǵoy. Kún bata jetip baramız. Kún bata deysiz be? Sen ne, samolyotta kele jatırman dep otırsań ba? Astıńdaǵı at emes pe? Tamasha ekenseń óziń. Esimiń kim? Erbay. Ádemi eken. Neshe qatınıń bar? Ne? Qatınıń neshew deyim? Birew. Oy, jigitseń ózi. Erbay degen esimge bir qatın dáneńe de bolmaydı ǵoy. Esimińniń ózi eki qatın sorap turǵan joq pa? O qalay? Birewine er bolasıń, birewine bay bolasıń. Mına biz kókiregi sırıldaǵan shal bolsaq ta, toqal men báybisheniń arasında kún ara jorǵa súrip júrmiz. Ne kár qılasıń? Gerbish zavodta isleymen. Oy, shıraq, sın-sımbatıń kelisken-aq jigit ekenseń. Nemene, balshıq qarıwdan basqa sharwań joq pa seniń ózi? Áytpese maǵan kelseshi, otardan 100 qoy, bes biye, bes túye bólip bereyin. Taba tura keyin tóley bererseń. Kóremiz, aǵa. Áweli mına túyeniń iyesin tawıp alayıq. Oy, aram qatpay ma sol bir botalaq? Iya deseń, keship te jiberemiz sol bir kóktemirgirden. Bay-bay, bala. He? Deńgeneniń úlkenin túye soyǵanda kóreseń degen usı eken-aw. Bul qayta qımbat deńgene bolatuǵın shıǵar. Aw, túyeniń iyesine bir tóleyseń, uranıń iyesine eki tóleyseń. Haw, ana qara, Ibrayımdı. Teristen shıǵarmay atırıp tabaǵın alıp kiyatır ǵo. Haw, he! Túye deńgene bolıp atır dedi ǵo. Túye deńgene bolǵan menen saǵan joq. Assalawma áleykum. He, o nege? Aw, qatın tuwayın dep otır ǵo. Áy, usı túyeniń góshin jegiz, birotala ishindegi balası mama degende keyin shıqsın, ya. Oyaǵınan ǵam jeme, ózim jeymen, ózim. Áy, Qurban, pıshaǵıńdı maǵan ber. Úlgede bolıp túyege asıwdı kim qoyıptı saǵan? Ey, toqta. Aw, aw, bunıń qayaǵınan baslap soyadı eken, Bazarbay? Men qaydan bileyin? Men bir kúnde túye soyıp júrip pe edim? Áy, jigitler, bilmeseńiz qashıń bılay. Haw, haw, haw. Haw, bul qara malday bolmaydı. He? Haw, bunı arqasınan baslap soyasań. He, nege? Arqasın kórmeyseń be? Dúńkeyip tur ǵo. Sonı alsań, arqası tep-tegis boladı. He. Qáne, qashıń bılay. Haw. Ey, sizler hám. Haytlıq qaynaǵa, má, mına tárezime ólshey qoyıń. Yaqshı, kelin. Hey, hey, ne qılıp atırsız? Hey, mınanı pushtarlap almasın. Haw, nege? Erbaydan ele dárek joq. Shólde ólip qaldı ma? Hey, Qurban, seniń qolıń qan ǵo. Ey, sen ne qılıp otırsań? Aw, mınanıń órkesh mayın ala qoyayın dep edim ǵo. Kılaǵa esap bolmastan burın. Bileseń ǵo, biziń qatın 5 jıldan beri kesel. Ey, sorlı, tasla ana pıshaǵıńdı. Qutırǵan bolsa ne qılasań? Qutırǵan ba eken, ey? Ho, ho, ho. Qutırmasa, qalanıń ishinde ne jeydi? Onda órtew kerek ǵo. Órteymiz. Qurbandı hám qosıp órteymiz be? Juqqan bolsa, órtemey ne qılamız? Ne qıl deydi? Ha, durıs. Bir adam eki adamnıń zıyanı joq. Sorǵayna. Esesine basqamız aman qalamız ǵo. Qoyıp turıńlar da, jigitler. Erbay kelsin, anıǵın bileyik. Múmkin, qutırmaǵan shıǵar. Ay, yaǵaw, qutırǵan mınaw, qutırǵan. Jaqınlamań bunday jerge. Qoy, aman júre. Júr, júr, báleden awlaq. Oy, pópek! Oy, pópek! Aw! Ne qıldıń? Áligi toqtını soydıń ba? Qashshan atlandırıp jiberdim ǵoy. Oy, aynalsın deydi, ay, pópekten. Bizdiń pópek keremet ǵoy. O qalay? Hayal adam mal soya ma? Soysa ne boptı? Saǵan ólse bolǵan emes pe? Ay, pópek! Aw! Áligi shubatıń menen shólmegińdi ákelmeyseń be? Ow, mına qaladan kelgen sıbay saltań shóldep qalǵan ǵoy. Yaǵaw, haw, men... Ey, sen dım úndemey meni jóptey ber. Keyin tamasha boladı. Ay, moldan, moldan ákelsesh munı. Pópek-ay, mınawıń menen urtımızdı shayamız ba? Qalǵanın salqındasın dep qumǵa kómip qoyıppın. Oy, jaraysıń deyin. Sonı aytqan awzıńnan bir áp kelsesh. Oybay, qoysh túgi, uyalmaysıń ba? Kórdiń be? Naz etedi. Jas ǵoy. Jas bolǵan soń, áriyne, naz etedi. Raxmet, jeńge. Káne, osı birinshi qadaqtı mal-jandarımızdıń amanlıǵı ushın alıp jibereyik. Biraq, aǵa, maǵan kóp quyıp jiberipsiz. Men ne, aqmaqpın ba, óz úlesimdi basqaǵa berip? Óytpese, berman alıp kelsesh, awıstırıp-aq isheyik. Ey, qatınday jaǵday ayta beredi ekenseń óziń. Káne, aldıq. Oy, ishti órtep jiberdi ǵoy. Jaraydı, jaraydı. Oy, pópek! O, ókpe-bawır alıp kelmeyseń be? Asqazanǵa qasqır shaptı ǵoy. Házir. Káne, basladıq. Almaysıń ba? Quwsana iytlerdi! Jet! Jet deymen! Jet! Má, mınanı kiyip al, tońıp qalarsań. Dástan, ash bolmadıń ba? Yaq, uyıǵım kelip tur. Jemes, bále boldı ǵo bul. Oy, qayda barasıń? Aw, túye, túye sasıp ketedi ǵo, sasıp. Oy, sassa iyt jesin. Osı seniki sál shalaraq boldı-aw deyim. Mine, mınanı tartıp jiber. Tart deymen. Tart deymen. Oy, endi túye túge, qatınıń sasıp ketse de dárpenbeyseń. Ákel. Aw, ne qılıp tursań, tezirek alıp kel, bol. Kettim. Aw, ana túye sasıp ketetuǵın boldı ǵo, bol al. Aw, o ne? Mama, mınaǵan qarasa. Qoyıń deymen. Toqta deymen saǵan. Oyın bola ma? Az mańlayıp jaraman, toqta. Bola qoyıń tez. Tarta ber. Abbaz, mashinanı bayla. Sen iyterip júr. Dástan, tart. Mama, qarasa anaǵan. Abbaz, o ne? Yaqshı. Hay, Biybayım! Haw, aǵası. Seniń kóziń menikine qaraǵanda ótkirek ǵo. Qarap jiber, ne bar? Qáne? Eki jaǵı sál-pál qızarayın depti. Áy, ózim-ám gúmanlanıp júr edim. Bir aydan beri ıssı ishsem-ám, suwıq ishsem-ám ashıydı. Bir nárse jesem, qorqa-qorqa jutaman. Murındıq qızdı shaqırayıq pa? Way, qatırasań-aw. Murındıq qızıń ginekolog ǵoy. Házirshe balalarǵa úndemey-aq qoy. Hesh gáp bolmas. Yaqshı. Erbay, tur deyim. Oy, qasqay. Erbay keldi me? Túyeniń iyesin izlep ketip edi, ele kelgen joq. Ne? Iyesin izlep ketti túyeniń, ele kelgen joq. Há, iyesi bar bolsın. Biziń attı aytshı. Tórejan aǵa aytqan soń bere qoyıp edim. Ózi aman bolsa atıńız keler-aw. Mına bálede úlken jumıs boldı. Haw, keshe muzxanadan muz ákelip edik, túni menen erip ketipti. Jáne muz ákelip basamız ba? Oy, o, bunıń muz basatın jeri qalmaǵan. Iyisine qaraysań ba? Kómdirip taslay ber mınanı. Kómetuǵın adam, qońsıları mına qutırǵan túye dep jolamaydı. Ózimiz kómemiz. Traktordıń may pulı menen qol haqımdı berseńiz boldı. Haw, bereyin. Áytewir, búgin tınısh uyıqlayıq eń bolmasa. Qansha? Hár kópshi topıraq 3000-nan. Esap ete ber. Áwel qazaman. Keyin kómemen. Kómgenime de bereseń. Bereyik te, apa. Yaqshı, kóme beriń. Boladı. Haw? Haw, qayaqqa? Deni durıs pa mınanıń? Haw, toqtań deymen, toqtań! Haw, toqtań! Haw, pricepti qayaqqa aparatırsız? Úwe! Pricepti qayaqqa aparatırsız? Bul atımnıń ijara haqısı. Ne? Erteń keshke deyin kelmese, eshkiniń hám birewin alıp ketemen. Ne deydi? Ushıraǵan ekenbiz. Qanday adamlar edi? Apa, nege áketip baratır? Oy-oy, shataq ǵo. He, ne qıptı? Astı-ústi aman da, óńesh penen gegirdektiń ortasında oń jaǵı kóbirek, shep jaǵı azıraq qızarǵan. Haw, o neden bolǵan eken? Neden dep? Rasın ayta bereyin be? Ayta ber. Men onday bir boyawı bos qaraqalpaq emespen. Aytsam, oń jaǵı húkimetti kóp jırıp jegenińniń esabınan, shep jaǵı alǵan paralarıńnıń esabınan qızarǵan, jezde. Yapırmay-á, tamaq degen hám júdá bekkem boladı eken-aw, jaǵa qızarıp júrgenime. Al, endi bunıń emin ayt, iyti joq awılǵa ketip qalmaymız ba? Yaǵaw, jezde, hesh nárse qılmaydı. Tashkentte Kárimjan Sabırovich degen ustazım bar, professor. Sol bir kishkentay operaciya isleydi, dım kórmegendey bolıp ketesiz. He, raxmet, raxmet. Oy, bala, turmaysıń ba? Erbay! Mınanıń ózi ólip qalǵanınan aman ba? Erbay! Erbay deyim! Oy, qalanıń áljuwaz balası dúzge bolmaydı-aw. Men buǵan otarımdı bólip beremen dep júrmen-aw. Ow, eki kúnde qasqırǵa jem qıladı ǵoy bul. Qoysaysh. Qáytesiń? Mazasın ala berip jatsın. Oy, tús boldı ǵoy. Qırǵa shıǵıp, túyelerdi túgendewimiz kerek ǵoy. Men buǵan quyrıq maydan at dedim. Bu qasqa pákiden qorqqan tazday maydan shorshıydı túge. Aypópek! Oy, Aypópek! Aw! aw. Sender joqqa bizdiń bir túye kelmedi ma? Ey, erkegi turǵanda qatının shaqıratın netken mawbasay bul? Túlkiniń quyrıǵınday hár kezde bir kórinesiń. Seniń barıńdı qaydan bilsin? Bir túyem joq. Sálem berdi. Amansıń ba? Bekejan! At ústinde ayqaylamay otawǵa tússesh! Túyeń mında uyıtqap jatır. Kókem úyde ma? Ya, úyde ǵoy. Házir túsem. Jeteyik. Assalawma áleykum. Shesh etikti. Mında kel. Házir, házir, kóketey. Qáne, qolıńdı ber. Mal-janlar aman ba? Aman, aman. Oybay, qonaǵıń bar eken ǵoy, kóke. Seniń túyeńdi soyıp alǵan dókey osı. Ne? Soyǵan? Oyatshı, kókesin tanıtayın. Oy, qoysesh, qalada ósken demeseń, jaman jigit emes sekildi. Túyeń uraǵa oyılǵan. Soń aram ólmesin dep, bawızlaǵanda iyesin izlep berman tarta bergen. Ne deydi qasqa? Men óz túyeni túgendeymen degen yadımda da joq edi. Ótkensen be? Tórtkúldegi ana Áshirquldı bilesiz ǵoy? Iya. Sonıń 27 túyesin poezd jarpap ketipti. Sodan shorshıp. Qap báse. Poezddiń dókeylerine barmap pa eken? Barsa, ózi de jegip beripti ǵoy. Alda jar bolsın. Seniki ne bári bir túye. Ol da aram ólmegen. Mına jigit bawızlaǵan. Házirgi qatın baldarı etin et, mayın may jayına qoyǵan shıǵar. Aypópek! Begejannıń qonaǵasısın soyıp, qazanǵa salıp jiber. Al endi, jayǵasıp otıra ber. Jaraydı, kóke. Ey, sender ózi tamasha ekensińder-ey. Birewdiń malın soramay, soqpay kómip tastap. Qaydan bileyin? Men úsh kúnnen beri Qızıldaman ǵo. Ey, óziń Qızılda bolsań, qatınıń joq pa? Oy, úsh-tórt qatındı jıyıp, qolın qol, butın but etip qoymay ma munıń? Oy, tipti sender, qatınnan durıslap paydalanıp bilmeydi ekensińder. Aqsaqal, túye siziki me edi? Oy, túye meniki bolmasa, jınım bar ma jabısıp? Burnaǵı jılı anası menen birge bazarǵa satıwǵa alıp kelgen. Sonda anasın satıp, otasın alıp qaytqan. Qasqa. Anası izlep shıǵa bergen ǵoy, jániwar. Al, endi ne isleymiz? Ne isteysiń? Zaya etpey, etin et qılıp bólip alıp qoya bergenderińde, heshteńe demey kete bererim. Heshteńeden heshteńe joq, áydiktey túyeni kómip kete beremen be? Endi qunın tóleysińder. Onı mına túyeńdi urlaǵan Erbay tólemese? Qoysa, Perdebay, sonday oyınıńdı. Ne oyın? Men gáptiń hadalın aytaman. Ya Alla, adam degende uyat bolmasa. Bolmasa, biziń úyge nege barmaydı bul túye? Bazarbaydıń úyine nege barmaydı? Qurbannıń úyine nege barmaydı, ya? Demek, ózińde bir bále bar da. Assalawma áleykum. Wa áleykum, yaqshımısań? Assalawma áleykum. Wa áleykum assalam. Ne gáp? Oy, mına qalalılar meniń túyemdi bawızlap, endi qunın tólemeymen dep jatır. Endi kóreseń qızıqtı. Kim bawızlaǵan? Mına jigit. Ay, keshe aralaspaǵanım jaqsı bolǵan eken ǵo. Sennen ózi biykarǵa gúmanlanbaǵan ekenbiz ǵo. Qáne, aqsaqal, ne qılasań? Ne qılam? Oy, buyımtayım qolıma tiyse, men ketem ǵoy. Bolmasa, sotqa berem. Men ózim daw bolsa eki túyege satıp alatın qasqamın. Túye ıras ózińdiki me? Iya deymen. Ózimdiki bolmasa, jurtqa jala jawıp jındımın ba? Mine, spravkasın ala shıqqanım. Demek, túye siziki ekeni anıq. Geshir ura kimdiki? Meniki. Túsinikli. Birewiń dawager, birewiń juwapker. Tóleyseń. Qansha soraysań qunına? Biz ózi mal menen adambız ǵoy. Tuyaq ornına tuyaq bolsa boldı. Haw. Bunıń endi túyesi joq ǵo. Sawın sıyır da jetip jatadı. Qurısın, arjaǵın soramayman. Sıyır ketti. Esittiń ǵo. Eger mına adam arzası menen keńsege barǵanın esitsem, duw-sıyıńa qaramayman. Qamayman. Qamamay ne qıladı? Awa, qamaw kerek. E, ne maǵan kózińdi alartasań? Tóley berseshi. Erteń iyesi joq túye tawıp alasań ǵo. Gúljan. A, Gúljan. Qoyshı bir. Ay, ájep boptı. Esitip hay-hay dedim ǵo. Áy, kisiniń malı juǵa bere me bárha? Ay, sonda da onıń úyiniń aldında ura ne qıp júr? Áy, ura emes-aw, ura emes. Ózi qazǵan. Túyeni jıǵıw ańsat pa saǵan? Sonda da oylap júrgenin aytshı, tap tobıǵına deyin pitip qalǵan sumlıq eken. Negizinde túyeni soyıp atırǵanın birew kórip qoyǵan. Bolmasa ap-sap etedi ǵo onı. Ras-ay, oqıw oydan qashıq emes degen. Haw, men hám solay oylayman. Uyalǵan tek turmas degendey, dárriw sonı Bakir qaynaǵanıń úyine barıp aytqanı nesi? Asılatın jerin biledi da. Áy, asılsa qarıq boptı júdá. Sálem berdik, qaynaǵa. Saw barsız ba, kelin? Sálem berdik, qaynaǵa. Nan jeń. Bismillahirrahmanirrahim. Toylarǵa jol ber. Áwmiyin. Áy, bankir qaynaǵanıń hám ahwalı jaqsı emes qusaydı. Awırıw boptı. Qudayım shıpasın bergey. O qaynaǵa kete qoysa, bul meshit qawım dal-dal boladı. Bol! Waqtında ma, jas? Bir saparǵa keshire qoyıń da. Men usı jumıs dep bala-shaǵamdı kóshirip alıp keldim. Menińshe, sen usı jumısqa emes, kóbirek basqa nársege qushtarsań. Oyaǵın shuqlastırmay-aq qoyayın. 3 kún jumıs qaldırǵanıń ózi jetedi. Jassa! Men qalayın dep qalǵanım joq. Bekejan degen sharwanıń túyesi joytılǵan eken. Ey, bir kún tawıs, bir kún túye, bir kún taǵı bir nárse. Ey, Ońǵar, shıǵıp atırǵan gerbichlerdiń túwel me ózi? Má, balam. Al, yaqshı, apa. Meni oylay berme. Tawıslarǵa kóz-qulaq bol. Balalarǵa jaqsılap qara. Boladı, yaqshı. Al, yaqshı. Qáne, qızım? Al, aman barıp qayt. Al, yaqshı, aman bolıń. Anda! Bermenge! Ne? E, mına balanıń dóńgelegin qaytarıp ber. Ne dóńgelek? Velosipedtiń dóńgelegi. Bizlerde velosiped joq, dóńgelek ne qılamız? Usılar alǵan, úyin tekserip kóriw kerek. Kim ayttı bizler aldı dep? Sizler úyińizdiń ishi me urısız? Ákeń hám urı, shesheń hám urı, sizler hám urısız. Qaytarıp beriń, ya urılar! Kim urı? Sizler urı! Kim urı? Ne qarsı? Al, balalar! Neni bul salmay atır? Qashtıq! Biziń balalar ma? He, nege tóbelestińiz? Sonda ne bizlerdi urı deydi? Úyińizdiń ishi menen urısız dedi. Há, balalarım-á. Sizler urısız ba? Yaq. Men urıman ba? Yaq. E, boptı da. Balam, jamanlıqtı aldıńa sal, jaqsılıq hesh jaqqa qashpaydı degen ata-baba. Sol aytqanday, nabada bir is bolıp qalsa, meni awılǵa, ǵarrınıń janına alıp ketpey-aq qoyıń. Qalada hár jılı eske alıw kúnleri boladı. Sonda el basshıları jurt qatarı meniń hám qábirime baradı. Sonda meniń ruwxım shad boladı. Meniń saǵan aytayın degenim sol edi. Basqa jaǵınan kewlim toq. Taǵı aytarım, ózińdi beglerdey tut. Meniń nawqasımnan albırama. Xan aq úyli qılǵanında muńaymadı Ernazar biy degen Berdaqtıń qosıǵın bileseń be? Bilemen, aǵa. Bilseń, bárhama sonday márt bol. Muńayma, balam. Al endi, doktorlarǵa barıp ayta ǵoy. Dárilerin tayarlay bersin. Nege qarap qaldıńız? Bolıń tez! Házir ákeńiz kelse, baqırıs esitip qalasız. Aw, Abbaz! Yaqshı. Bolıń deymen! Kelin! Ha, kelin! Qayaqta biziń jaǵal eshki? Ya, qayaqta, qánekey? Qayaqta? Sálem berdik, sheshe. Áy, jaqpasań arman. Sálemiń sadaǵası kelgen eshkimdi. Kórset qáne qorańdı. E, urı seniń, hesh adam joq. E, urı seniń. Sen urı, sen urı. Awzıńa qarap sóyle. Sen awzıńa qarap sóyle. Ne qıl deydi mınaw, ya? Ne qıl deydi mınaw, ya? Jaqpasań arman. E, sen emes. Haw, haw, haw. Meniń kim ekenimdi bilmey júrgenseń, ya? Qudaydıń nesi qanday kórsetip qalayın? Ya, jibersene. Há, iyt jegen seniń, há. Hám urı, hám ústem. Seniń ǵana qolıńda óle jaqpasań-á bılay. Há, urı. Kim urı? Moynıma qoyıp ber qáne. Sen urı, bayıń urı, bildiń be? Há, Qudaydan tapqır seniń, há. Ey, jaqpasań-á bılay. Ey, balaǵa tiyme qáne. Tiyemen. Ne jumısıń bar seniń? Sen awzıńa qarap sóyle. Ey, samsıqlamasań-á. Ey, samsıqlamasań-á. Ne, ne, ya? Hey, hey. Awıldıń bári aytıp júripti. Gúljan, kishi. Há, bu ne, amanlıq pa? Amanlıq emes. Óytip jógisireme. Báńkir qaynaǵam kele bersin, bir eshkimdi 10 eshki qılıp almasam, Ótexan atım qurısın, bildiń be? Ne deydi? Qanday eshki? Jaǵal eshki. Izi tap seniń qorańa kelip joǵalǵan. Ózi buwaz edi. Tap úshewin tuwatuǵın edi. Haw, mına kelinge jaqsı sóz benen sonsha jalındım. Tuwǵan soń birewin bereyin dedim. Kórsetpeydi. Neni kórsetemen, joq bolsa? Sen tınısh tursań úndemey. Qudaydan óziń tapaysań. Óziń tapasań. Apa, kishi, shawqımdı qoysa. Abıs qırshın, ne? Ózim jaǵal eshkiniń kúyiginen part bolayın dep turǵanda. Jaǵal eshki bar eken. Ne? Jaqsıbiyke sheshemniń qorasında. Oy, kishi deymen-aw. Kúni menen bada-bat sala bergenshe, dógerek-dashıńa qarasań-aw. Baǵana joq edi. Bar deymen, olla-billa. Kórdiń be bulardı? Óz kózim menen kórdim. He, iyt shirkinler seniń-á. Meniń aybatımnan qorqıp, birewdiń qorasına qamap kelgensiz. He, urılar seniń-á. Qáne, tús aldı ma? He? Erbay, meniń shıdamım tawsıldı. Bul jerden kósheyik. Haw, nege? Nege ekenin kórmey otırsań ba? Awıldan kelgenimizge 3 ay bolǵan joq, sonsha ǵawǵa. Awılım tınısh edi. Sonda ne? Qayttan kóshemiz be? Kóshemiz. Yaq, men kóshpeymen. Sen kóshpeseń, men kóshemen. Kelip-kelip apamnıń enshige bergen tuqım sıyırınan-ám ayırdıń. Endi mine otırmız, bir jutım aǵarǵanǵa zar bolıp. Tapqan jumısıńnıń ilayı. Aw, az-maz shıda, bir-eki ay islep pul toplap alayın, sawın áperemen. Toplarsań puldı. Birew túyesin tóletse, birew eshkisin. Aw, erteń birew eshegin joytsa da saǵan keledi. Endi sen atı-jóni joq urısań, urlıqshı! Balalarımdı aytsań-ǵo, kóshege shıǵa almay qaldı, biysharalar. Tap-taza pricepti aytsayshı, 3 kún atımdı mindi dep kóz kóreki tartıp áketti. Ol ózi sonday adam eken. Onnan miliciya da qorqadı uqsaydı. Miliciyası qorıqpaytuǵın ózimizdiń awılǵa kósheyik. Kóshpeymen. Tap men kóshpeymen. Bildiń be? 3 ay bolmay atırıp anda-mında kóship júre almayman. Kóshpeseń, gúm bol usı jerde. Men de sendey urlıqshı menen qoslas bolmayman. Ey! Balalardı alıp ketemen. Kim urlıqshı? Sen! Sen urlıqshı! Bolmasa jurt nege Haytlıq qaynaǵaǵa jala jappaydı? Nege Sawdabay qaynaǵaǵa asılmaydı? Báleniń bári ózińde! Óltiremen! Óltiremen Perdebaydı! Óltiremen dedim be, óltiremen! Óltiremen! Qoysa, aǵa! Aǵa, aǵa! He, he! Endi bárin qoya berip, adam óltiriwge qaradıń ba? Qáne, júr berman. Qayaqqa baratır? Mına pricep seniki me? Awa. Telpegińde dawıń bar dese berip jibere bereseń be? Alıp qal. Ayday ber. Áne, kórdiń be? Hadal malımız ózimizge qayttı ǵo. Shırtılday bereseń. Maǵan sıyırım kerek. Pricebiń sút bermeydi. Abbas, dárwazanı ash. Iyteriń. Hammasi joyida. Хорошо. Ну что, Turejан aka, идёмте, что ли, на лучетерапию? Ой, Ольга Михайловна, надоели ваши лучетерапии. Сегодня, надеюсь, последний раз? Нет, ещё два раза. Неделька наблюдений и домой. Ой, если доживём. Ну что, Турежан aka? Ага. Вы ещё проживёте 100 лет. Я уверена, что у вас ещё полно сил. Идёмте, идёмте. Ой, спасибо. Не бойтесь, ничего страшного. Búgingi minekey gúresetin palwanlar, Nókis qalasınan kelgen Miyramet palwan hám de mınaw Shadlı awıldan Iqlas palwanlar qatnasıp otırıptı. Áne, solarǵa bir qáne bir xoshametlerimiz bolsın. Raxmet, raxmet, raxmet. Al, sizlerge áwmet tileymiz. Qáne, gúresti basladıq. Xoshamet, xoshamet. Qáne, qáne, Iqlas palwan. Saw bol, saw bol, qálem. Ur, Iqlas palwan jeńip shıqtı. Áne, shapalaqlar, xoshametler bolsın. Bárekella. Al, Iqlas palwanǵa bayraqlar alıp kelinsin. Jáne de bellesetuǵın, gúresetuǵın palwanlar bar ma? Áy, Perdebay, aw, mına eki shóje qurastırıptı ǵoy gúresemiz dep. Ne qılasań? Ay, qáne, ortaǵa shıqsın, jiber qáne ortaǵa. Ay, bárekella. Gúresiń qáne, bárekella. Qáne, qáne, qáne. Ay, erteńgi Quda qálese shıǵatın Satıbaldılar. Ay, bárekella, Miyras, qáne, Miyras, Miyras. Qáne. Hey! Jaqsı, jaqsı. Áne, bereket. Aǵası! Ay, hay, aǵası! Haw, aǵası deymen! Hey, hey, hey. Ey, bala! Hey, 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 hey. Bar ana, basıń shıǵarıp attı. Bar, bar, bar. Bar ana, basıń shıǵarıp attı. Hey, bereket, bereket. Hey, bas, bas, bas. Áne, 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 bar. Hey, áne, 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 ushırdım. Bárekella. Xoshamet penen sawǵaları, bayraqlar alıp kelinsin. Bárekella. Hey, saw bolıńızlar. Al, endigi náwbet arqan tartısıwǵa. Birinshi kósheniń jigitleri oń jaqqa, ekinshi kósheniń jigitleri shep jaqqa shıqsın. Qáne, basladıq. Qáne, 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 hop de. Qáne, tart, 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 qáne, qáne, qáne. Hey, hey, hey. Haw, arqandı úzesizler. Toqtań! Ey, arqanda ne jumısıń bar? Haw, arqan meniki. Ne deydi? Beriń, berman. Haw. Beriń deymen. Erbay qayaqqa ketti? Qayaqtan aldıńız bunı? Erbay! Erbay! Arqandı qayaqtan aldıń? Ortalıqtan jıynalǵan pulǵa bazardan aldım. Pay adamına tapsırǵan ekensizler de. Endi qalay kún kórermiz bul elde? Ya, bılay qoyǵanıń bılay joq. Kózińdi jumsań, murnıńdı urlaydı. Burın ábenedey otırǵan el edik ǵo. Erbay, saǵan pul berdik ǵo. Puldı qaltasına basqan shıǵar. Qara, biziń arqan ǵo mınaw. Ele tutılǵan joq edi. Ay, aǵası, aǵası, arqan mına jaqta eken, taptım. Digirmanxanada eken. Haw, onda mınaw, má? Qurban, berman kel. He? Tfu, adam emes ekenseń. Ne qılıp tursızlar? Tarqalıń! Bayram bolmaydı. Bayram tamam boldı. Tarqalıń qáne! Assalawma áleykum. Tórejan aka, yaqshımısız? Raxmet. Ózińiz jaqsımısız? Úyge ketpaqshımısız? Quda qálese. Mana, hámme nárse arqada qaldı. Dawalawshı shıpaker bilan gaplashganman. 20 kundan keyin bir kelip ko'rinasiz, vassalom. Lekin ancha vaqt o'zingizga qarab yurishingiz kerak bo'ladi. Raxmet. Ilayım, qollarıńız dárt kórmesin. Raxmat, raxmat. Bo'pti. Raxmet, yaqshı barıń. Salamat bolıń. keldi, ya? Haw, anaw kim? Kóship baratır ma? Awa. Kim-aw ol? Erbay ǵo. A nege? Bayaǵı tawıstan keyin hámme onı qoymaytuǵın boldı. Eshkisi joytılsa da, tawıǵı joytılsa da, onıń qorasın qaraytuǵın boldı. Qullası, barlıǵı janına tiydi. Ay bala, toqtat. Ayda izinen. Assalawma áleykum, Tórejan aǵa. O, Erbay inim. Wa áleykum assalam. Qalay, aǵa, jaqsı bolıp kettińiz be? Óziń qalaysań? Shúkir. Ha, qayaqqa barasań? Ey, aǵa, ári-beri. Balam, meni keshir. Men mına awırıwǵa tap bolıp, adamlardı jıynap, aqıllandıra almadım. Qudayǵa shúkir, endi jaqsıman. Bunday úlken sınaqtan aman ótken gezimde men otırǵan elattan hesh kimniń muńayıp ketkenin kórgim kelmeydi, qaraǵım. Izińe qayt. Sen urı emesseń. Sen perishtedey pák adamsań. Seni urlıqshı degenlerdiń ele ózin kóshiremen. Al sawın sıyırıńnıń ornına ózim sawın beremen. Aǵa, gáp sawında emes-aw. Bilemen, balam. Qayt izińe. Men bar ekenmen, bul elden hesh kim hesh qashan nariyza bolıp ketpeydi. Qáne, ayda izimnen. Haw, bala, Erbay qaytıp kiyatır ma? Aldındaǵı Tórejan aǵanıń mashinı ma? Búgin Tórejan aǵa keledi dep atır edi. Ushırasqanı júdá jaqsı bolǵan edi. Áy, Perdebay-ey! Seniń bir awız oyın gápiń menen bir úy kóship barıp qaldı ǵo. Bizler gáptiń hadalın aytamız da.